Tuaj na, cov phooj ywg na, ntawm no peb noj peb caug na. Tuaj na, tuaj peb sawv daws noj lawm thiaj qab lawm. Tus tub hluas zoo nraug no txhoov nqaij. Noj peb caug. Peb noj rau caum lawm. Qhov peb rau tus qaib, peb yim tus qaib lawm. Qaib, qaib tsis qab mus na. Tua qaib ntau heev na, Hmoob lub tsev peb caug. No yog kev cai ntawm Hmoob. Kev cai ntawm Hmoob muab rau cov laus. No yog lawv rau cov laus na. Hmoob ib xyoo muaj ib zaug xwb, ces yus tsum tau hlawv no rau tej laus. Meb thauj hauv plig no los? Koj yawm los hauv plig. Hmoob noj peb caug no yog nraum zoov na. Sov kub tiag tiag.